Buz gibi iyi işte o. Onun gibi. Bak acı. Ya, arabada vardır abi Özgen. Bakma kimse. Tamam, açıldı zaten. Açıldı. Özge. Ya su yok mu var acık mı? be? Açıldı zaten biraz. Tabii acık. Hani dediğiniz gibi. Allah razı olsun. Getir az bir şey olsun. Yürümesinde falan bir problem yok değil mi? Yok şimdi dinlendi korktu burası. Dur. Tam şey yaptı zaten o biraz. Soğuk Biraz açtı. Görünüyor ya. İyi maşallah. İyi. Hadi kat bakalım.